Dibunuh ke aku kah? Eh. Nama ke malu ke dik nya. Ukai nya baru pagi tadi tu nanggam pengerindu. Enti baka reti paun udah bekulat dah bari nemu dek. Enggau bari. Kenu ku Melayu madah nya nama nya udah tamat tempoh pengerindu tamat tempoh. So diatu deka madah pengerindu tu tu baka reti paun lah nemu bari baka nya. Ukai baka nya ga maksud aku, aku meri contoh aja bah. Eh. Aku enggai meh bai dik baka pengerindu reti paun. Enti dik nya reti paun. Tadan udah beli orang dik dah. Dah pakai orang. Enggai mai ke pendiau aku tu baka reti paun peda aku. Eh, udah agi. Enda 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 ulih bai betundi. Aku madah baka nya ukai reti ku maksudkan nama nya pengerindu tua baka reti paun. Uhh. Alu aku tadi iya tu madah pengidup makan ti paun lah, bari lah. Hmm, bari lah. Nama utai ke nya? Eh eh. Lain utai padah kitai, lain utai kenu kia. Enda faham orang. Hmm. Enda berasai kan, sehari tu udah genap sebulan lebih dah tuan nanggam pengerindu. Asai ke baru kemari tua betemu ba ditu. Hmm. Arap ke pengerindu tua ila. Maju meh panjai baka orang bukai. Eh, sapa ke WhatsApp nuan nya? Tuchum enda legup, tuchum enda legup. Enggau aku nadai ke tuchum baka nya. Nama tu? Kaban aku lah. Kaban, kaban. Kaban sapa? Kaban aku. Nemu meh ku kaban nuan. Yalah, apa agi deh? Maksud aku, indu ke laki. Nya tanya ko gedi, enda faham-faham orang ku. Nama deh barang ku nya? Sapa ati dih neh? Duduk suah aku pia, aku tu indu, indu, nemu deh indu. Nama deh barang aku ke nya deh? Okey lah, okey lah, minta ampun ga. Deh cemburu kah? Enda lah. Nanya aja pun. Oh. Maksud ku laki. Oh pia. Pia ja saut enggau ku. Bah. Baka ni agi lah. Pelik. Dini cemburu meh ku asik laki lain. Enda lah. Oh, reti ya diatu dina sayang aku agi. Jadi di mesej enggau laki lain lah tadi. Apu deh, nama deh meda aku kenya. Enda sama aku agi pia. Iish, stress pala aku untuk tu. Nama enda faham-faham. Lain pada orang lain ke padah iya ka. Aram makai dulu am lapang mai ku. Nama deh udah makai tadi pia. Bai ku udah makai. Bedau deh nya lah ningat aku ka makai. Aii hai. Lalu kitai baru disalah iya. Pasal nak makai pun kitai. Iya lah deh nya kemaya ingat aku ka makai. Chat pun nadai ne dah makai ke bedau. Eh makai pun perlu aku ka ngingat ke dik ka. Dik nya udah besai nemu dik. Udah besai. So ditu deka pada aku tu gendut. Gemuk baka nya. Ukai baka nya maksud aku, udah besai reti iya nuan nya udah ukai nembiak mit agi udah nemu bepikir nemu nuan ka. Nya lah maksud aku, ukai ku madah nuan gendut, gemuk, besai nadai ku madah nuan baka nya. Memang lah aku enda lupa untuk makai tapi sekurang-kurang iya diingat ga ngingat ka aku untuk makai, nanya aku udah makai ke bedau, kiruh ka aku, meh berat pasal aku tu nadai. Lagi enti aku ningat aku tu bisi suruh ati diri baru nemu diri. Eh. Anang lah sampai nya enda ingat. Apat lah kaitan enda ingat makai enggau enda ingat kesuluh ati. Pelik ga aku meda ditu. Nya lah kitai mesti lebih berat ngagai pangan kitai. Dia dah makai ke bedau? Tanya agi dah makai ke bedau. Makin enti meda empai makai. Kan aku ngambi berat. Dia ngasuh ngambi berat. Au ngambi berat lah. Tanya lah. Empai makai lah aku tu. Nama nama enda angkat deh. Madah lapar ka makai. Kitai nanya ringat. Heh. Nama ga bau asap digeman lain. Nama dinukar iya. Nadai lah sengaja ngena gambar baru boring lah ngena gambar sama aja aja. Salah tukar. Pelik. Gamal diri empu pun dah boring ke meda. Pagi gambar aku, gambar lama ila mesti makin boring. Nama tadi? Nama ku dek? Nadai lah. Ngagai kurang nemu dibujang deh. Dik yang pelik. Mimimit irau, mimimit irau. Nadai utai enda pikir, malah pikir negatif ni enda. Keni ke nya ko. Yalah dia tentu kemari gambar tua setu tu kan digambar di kediri aja selfie selfie sigat ne ku iya. Perlu kah ngena gambar whatsapp tua belama lama nyau mai kitai sebilik aki ini ba rumah panjai dibai mega begambar pia aku ora nemu kami tu enda available baka nya pia. Iya seharusnya baka nya kami kurang nemu di bisi pangan orang enda ngachau di dia enda ngachau orang bukai. Eh eh madah ke dik ti nemu kah. Orang ke ka curang main kayu tiga nya ari ati nemu dia ari ati. Ukai reti iya kami tu tukar-tukar gambar nyeteri alu main kayu tiga. Enti aku sigi ka curang main kayu tiga. Diatu ulih mah aku curang. Enti sigi ka curang ari ati deh. Haa ukai baka nya maksud kami betukar-tukar gambar enda reti iya baka nya deh. Amai ke kan? Nemu pun. Faham dek? Faham ku ditu. Tapi. Legi gambar wasip nya pasal gambar tuau. Ai. Madah faham. Aku pula yang enda faham diatu. Hmm. Hmm. Enda berasai kan sehari tu dah genap sebulan lebih tu dah. Makin dia ko. Hmm. Enda berasai kan sehari tu udah asai ku genap tiga taun tu udah. Oh nama nya lama tiga taun tadi. Tadi sebulan. Terima kasih. Salah salah. Aku meda mata nuan Aku ngasai pengidup tua Nadai ganti ba ati aku Jaga mih ati nuan ke aku. Maya atiku tusah Nuan ngerindang ati Maya ku nyabak Nuan ba tisi.